уже жаза мен шаршадым. Мына шындықтың түбіне жетуге мүмкіншілік болмады. Мына шындық жоқтықтан мен енді тек қана менің үмітім, мен президентке обращаться етуім қалды. 4 июня 20-го, когда дело уже было, когда оно уже лежало в суде, в Есильском суде, они нам в справке пишут: в период предварительного следствия подозреваемые Сеитова, Полманова оказывали способствование раскрытию преступления. И на этом все. То есть нам эта справка ничем не помогла, потому что судья в приговоре главный акцент ставит на том, что мы показания якобы давали в качестве подозреваемых, отталкиваясь от этой справки. Хотя показания мы давали в качестве свидетелей, когда ни Антикору, ни аэропорту самому еще не было известно о том, что происходили миллиардные хищения. Чем наше внимание привлекло это уголовное дело? Тем, что, на наш взгляд, было грубо нарушено требование статьи 14 Конституции Республики Казахстан о равенстве всех перед законом. Ешқандай жеңілдікті ілінбегендігі бұлай тұрсын, үстімізге бүкіл біздің жасамаған қылмысымызды іліп беріп отыр. Оған заңды қадағалап отырған прокуратура органдары көзін жұмып отыр. Соттың өзі соттың үстінде бізге ешқандай да сөз берген жоқ, ештеңке дәлелдеуімізге мүмкіндік берген жоқ. Не біздің өзіміздің 93 жылдан бері неткен, 93 жылдан бері мен жұмыс істеп жүрмін, өкіметке жұмыс істеп жүрмін. Өз президенттің өзі айтты: жұмыс істеңдер, еңбек етіңдер, ешқандай кедергі жоқ деп айтқан президенттің сөзі бұл. Менің даже пенсионныйымның өзін тексерсе, невооруженным глазом көрініпті, мен бір уақытта менің пенсионкама 10 шақты мекемеден пенсионный взнос түсіп отыр айына. Сонда ол нені дәлелдейді? Сонда мен өзімнің еңбек ақыммен тапқан, барлық маңдай теріммен тапқан мүлкімнің бәрін сен сол кезде сатып алғансың деп бүкілін сыпырып алып отыр. Ал мен 2016 жылға дейін мен ешқандай мүлік сатып алған жоқпын, өйткені мен 2 баланы өзім әкесіз өзім өсірдім. Сондықтан менің қызымның аузы аққа ілініп, менімен бірге жұмыс істеп бастағаннан кейін мен мүлікті алып арендаға беріп көліктерді, мен сондай қызметпен еще дополнительно сол қызметтермен айналыстым. 8 сағат өкіметтің жұмысын істедім. Таң атқанға дейін мекемелердің есепші, бухгалтер дейді ғой, бухгалтер нанимать етпеген ақшаны экономить етті дейді ғой, енді бастықта предпринимательдер. Сол кісілер маған обращаться етеді, менің бухгалтерлық есебімді сіз обслуживать етіп отырыңызшы дегеннен кейін мен дополнительно жұмыс алып, мен еще дополнительно жұмыспен айналыстым. Мен сотта соның барлығын қойып бердім. Менің өзімнің маңдай теріммен тапқанымды, менің 93 жылдан бері қарай жұмыс істегенімнің барлығын мен сотта айттым. Мен антикоррупционный служба мені бопсалаған кезде мен неге бермедім? Өйткені менің маңдай теріммен тапқан мүлкім. Мен оны жазып бере салуға, егер маған оңайлық келсе, мен одан да соларға жазып беріп, қызым екеуміз бостандықта қалуымызға әбден болатын тұғын. Ал мен сотқа сендім. Бүкіл документімді, осы мына алдымда тұрған документімнің бәрін апарсам сотқа, сот мені тыңдайды деп ойладым. Ал сот менің сөзімді тыңдамақ түгіл, менің апарған документтерімді фальсифицировать етіп, даталарын өзгертіп, осы шешімді шығарып отыр. Мен келіспеймін бұл шешімге. Өйткені заңның тармағының өзінде айтылып тұр. Тергеуге дейін көмектескен кісілерге қылмыстық кодекстің послабление жеңілдетілген түрі болғандықтан мен қызымыз екеуміз бірінші күннен бастап жаңа сыбайлас жемқорлық антикор деді ғой, соған көмектесумен болдық. А соңында олар біздің барлық нақты нелерді тапқаннан кейін біздің өзімізді бопсалап шығарды. В 2020 году в печати везде прошло очень шумное уголовное дело, где говорилось о хищениях значительных сумм в акционерном обществе Международный аэропорт Астана. И по данному уголовному делу были привлечены к уголовной ответственности и осуждены к значительным срокам лишения свободы ряд лиц. Хочу отметить, что в числе реально осужденных лиц оказались исключительно женщины. И среди них оказались наши подзащитные Полманова Зире, которой на тот момент не исполнилось и 25 лет, и ее мама, которая находилась в преклонном возрасте.
Чем наше внимание привлекло это уголовное дело? Тем, что, на наш взгляд, было грубо нарушено требование статьи 14 Конституции Республики Казахстан о равенстве всех перед законом. Согласно этой нормы, не допускается дискриминация лиц по любым показателям, в том числе по расовой принадлежности, половой принадлежности и так далее. Данное уголовное дело продемонстрировало, что женщина в настоящее время, она является очень уязвимой, и ее равенство перед законом не гарантировано с другими лицами. Почему я об этом говорю? По данному делу установлено хищение, организованное главным бухгалтером госпожой Бабашевой. Это было установлено бесспорно, сомнений не вызывает, имеются ее признательные показания, есть приговор суда, вступивший в законную силу и так далее. Однако вызывает наше обоснованное сомнение квалификация уголовного дела в части деяний, вмененных Полмановой и Сеитовой. Дело в том, что хищение производилось путем перевода денежных сумм на ряд различных действующих юридических компаний. Более 33 различных ТО и предпринимательских групп и так далее. Они обеспечивали обналичивание денежных средств, которые переводились на их счет без проведения каких-либо реальных работ под предлогом осуществления реальной деятельности, реальной строительной работы, производства различных ремонтных и других работ. Вместе с тем, из этих 33 юридических компаний, действующих компаний, ни одно лицо к уголовной ответственности не привлечено. Директора, руководители этих организаций, они оказались в числе свидетелей. И нам непонятно, почему в число пособников была включена госпожа Сеитова, наша подзащитная. Она точно так же не являлась сотрудником акционерного общества «Международный аэропорт Астаны». Никаких должностных обязанностей на нее не возложено. Она является таким же лицом, каким являлись и директора, и руководители, и владельцы всех компаний, где обналичивались эти денежные средства. Біздің соңымызға түсіп, біздің келген документтердің ешқайсысын ол тіккен жоқ. Менің баламның бар екені туралы документ өткіздім мен ол кәмелет жасқа толмаған. 20-шы жылы соттың шешімі шыққанда менің балам небәрі 15-ке енді толды. Бір ай болды, 14-тен 15-ке толған кезінде далаға тастады да біздің өкімет даже баланың да құқығын қорғаған жоқ біздің соттарымыз. Сонда менің түсінбейтінім, бұл бір баспананы қалдырған жоқ. Бір баспананы да қалдырған жоқ, баламды көшеге тастады да соттың шешімін шығара салды. Хотя сол неде аэропортта 15 жыл, 20 жыл жұмыс істеген бухгалтерлердің балдарының барлығына прям акцент қойған сот шешімінде. Кішкентай бала әке шешесі өсуге болмайды, оларға психологический травма болады деп балдарға прям акцент беріп шешімде сөйтіп жазып тұр. Ал менің баламды ешкім елеп тұрған жоқ. Менің сонда қанды көмегім қайда қалды? Менің сонда бүкіл істі өзім барып айтып, өзім барып көмектескен көмегім қайда қалды? Менің мойныма, менің жемеген, менің алмаған ақшамды мойныма іліп, мен қазір не удо деген қазақшасы не? Соған дәлінбей отырмын мен, например, ашылып тұр бізге қазір. Оған дәлінбейміз, өйткені бізге миллиард есікті қызымыз екеумізге бөліп беріп отыр. Ал сонда әділдік қайда, заң қайда бұл жерде? Сонда барлығы бір аэропорттың сөзін сөйлеп
барлығы қалды ма сонда, мен Мүмкін түсінбеймін. сол аэропорттың алмаған ақшаның бәрін сол Иә. қызыңыздың екеуіңіздің мойнына іліп Иә. отыр ғой. Сонда аэропорт өздері шығарады ақшаны, өздері ұрлауға өздері осының барлығын схемасын бәрін өздері аэропорт өздері жасайды да, соңында жауап беруге келген кезде аэропорт судан ақ сүттен таза болып шығып отыр. Ал Сири, бір По единственному жилью, вот мама же говорит, по единственному жилью у нас тоже 2,5 года уже идет переписка. То есть мы изначально написали в Главную транспортную прокуратуру жалобу на действия судей апелляционной инстанции, первой инстанции о том, что у нас конфисковано единственное жилье в нарушении норм статьи 78 Уголовно-исполнительного кодекса. Главная транспортная прокуратура отвечает нам, что мы по данному вопросу должны обращаться в Верховный суд. Мы пишем в Верховный суд по поводу единственного жилья и по поводу фальсификации судьями наших документов. Верховный суд нам отвечает: обращайтесь в Генеральную прокуратуру. Мы снова пишем в Генеральную прокуратуру, что вот Верховный суд отправил нас к вам. Генеральная прокуратура отвечает нам: обращайтесь в Гражданский суд. Мы пишем в Гражданский суд. Гражданский суд нам даже ответ никакой не дает. То есть уже полгода почти прошло. Гражданский суд, кому вы именно написали? Алматинский районный суд мы написали по поводу единственного жилья. То есть, понимаете, здесь, находясь в местах лишения свободы, как бы ты не владеешь всей информацией, куда правильно писать, куда неправильно писать. То есть я пишу сразу же в Верховный суд. Я думаю, что Верховный суд, он уже дальше распределит, кто должен этим заниматься. Но Верховный суд даже не считает нужным отвечать на наши обращения. Поэтому вот уже 2,5 года мы уже не можем добиться. Даже по единственному жилью, по вопросу даже единственного жилья, не говоря уже о незаконном осуждении. А о незаконном осуждении мы, получается, и в ходе досудебного разбирательства, и когда материалы поступили в Главную транспортную прокуратуру, писали многочисленные жалобы. Но все наши жалобы остались без рассмотрения. То есть нам отвечали, что вот материалы дела к нам поступят, мы во всем разберемся. Материалы дела к ним поступают, они ни в чем не разбираются и общим потоком отправляют нас в суд. Суд, естественно, в свою очередь, обвинительный акт, который составил следователь, у нас плавно переходит в обвинительный приговор. Судья ни в чем не разбирается, то есть главный акцент он ставит на том, что мы признали вину, но каким образом мы признали вину, почему нас обманывали 65-й статьей, почему следователь допустил процессуальное нарушение, то есть судья в этом не хочет разбираться. Мы, получается, предоставили о своих доходах документы, да, то же самое аудиторское заключение. Судья его просто игнорирует. То есть, если вы почитаете приговор первой инстанции, об этом заключении вообще никакого слова нету. То есть, если судья не берет за основу, не считает это доказательством, он должен дать мотивированный ответ. Но он даже слова и про это заключение не пишет. Следом мы пишем ходатайство, чтобы нам применили 55-ю статью, 63-ю или 65-ю статью. Судья нам отвечает, что мы показания давали в качестве подозреваемых, и к нам эти статьи применить невозможно. Хотя мы показания давали в качестве свидетелей. То есть судья Дюсембиев даже не удосужился проверить, в качестве кого мы давали показания. Пишем по единственному жилью. То же самое игнор. То есть по единственному жилью он никакой ответ в приговоре не пишет, никакую мотивировку не дает. После этого мы, получается, пишем в апелляционную инстанцию. Мы пишем, вот мы в первую инстанцию предоставили аудиторское заключение о наших доходах. А апелляционная инстанция, то есть наши заключения, знаете, как опровергает? Они начинают искажать суть, что наши доходы, якобы указанные в заключении, они являются незадекларированными. Хотя в самом заключении черным по белому написано, что все наши доходы являются задекларированными в те же периоды. То есть не задней даты, а в те же периоды до 2016 года. Мы пишем в апелляционную инстанцию по единственному жилью. То есть прикладываем договор дарения, что квартира была подарена мной, моему несовершеннолетнему брату. Затем эта квартира была продана и был куплен дом на задаток, полученный от этой квартиры. Судья наш этот довод опровергает как? Он фальсифицирует дату договора дарения. То есть фактически, если квартира подарена 19 февраля 2018, судьи апелляционной инстанции пишут, что квартира была подарена 19 сентября 2018. И якобы в июне 2018 от нее невозможно было получить задаток. Хотя сами документы правоустанавливающие говорят об обратном. Затем мы пишем в апелляционную инстанцию, чтобы к нам опять же применили или наказание ниже низшего предела,
либо условное наказание, либо освобождение от уголовной ответственности. И апелляционная инстанция нам отвечает, что моя мама, занимаясь предпринимательской деятельностью, не могла не знать о том, что совершается преступление. Неправомерная, на наш взгляд, следствием и судом, она была переведена в разряд пособников и получила наказание в виде лишения свободы свыше 7 лет, что, на наш взгляд, является очень серьезным наказанием. Аналогично ее дочь Полманова Зире. В международном аэропорте Астана она проработала ровно 1 год. С 7 ноября 2016 года по ноябрь 2017 года. Следствие выявило хищение за период с 2016 года по 2019 год. И представьте, что Полманова тоже включена в число пособников, тогда, когда она не имела доступа к документам, бухгалтерии и к деятельности указанного предприятия. И ей, и ее матери вменены для погашения в солидарном порядке все суммы хищения, организованы главным бухгалтером и ее помощниками, рядовыми бухгалтерами аэропорта. Это, на наш взгляд, свидетельствует о том, что нарушено единообразие применения законодательства и нарушен принцип равенства всех перед законом. Получается, у нас двойной подход к одним лицам, в том числе водитель Бабашевой, главного бухгалтера, который организовывал обналичивание денежных средств, другие приближенные ее лица, они оказались в числе свидетелей, их действия не оценены как криминальные, а действия Полмановой и Сеитовой почему-то признаны как прямое пособничество.